Eyi madoda, heyi ndisengxakini apha. Bendimxelele ke lo mfo lo ndathi andifuni uyiqhuba le truck mayiqhaqhwe le yadi. Jonga ngoku ndibulela igeyithi ndayidibanisa neyadi. Yho, nanku ke nalo mfo esiza lona upepereza ngathi yimpempe naye. Ye mhlekazi. Yebo mhlekazi. Hey, umoshile mfondini uphula igeyiti yomlungu. Kodwa mhlekazi benditshilo mhlekazi ndathi xa ndizawuqhuba itruck mhlekazi ngase ndiziqhubele. Sisimanga. Yabo, ndingayithunywa. Yemfondini, ingaba utreyiniwe nyhani? Eh ndanditreyiniwe. Yemfondini, khawutsho, nafundiswa ntoni pha? Kodwa xa ndirivesayo mandiqiniseke uba intloko le truck iyawubona umsila uba wenzani. So bendiyijika emva le truck le ndifuna ubona uba lo msila wenzani. Ndithe ndisithi ndiyayijika le truck. Khuba. Ndifuna ibona umsila loba wenzani. Hayi ndake ndeva izithongo kani igate ungobulala igate mhlekazi. Ndithe ndisithi ndiyaphinda futhi ndiyayilungisa le ntloko uba mayiphinde ijonge ngapha ke okay. Ndave ndangena eyadini. Heyi, zidyasi zodwa mani ezi. Yemfondini, khawutsho ke sithini ke ngoxa kunje? Uthini wena? Hayi ndiyaxolisa mhlekazi. Hayi mani, khawume ngamaxolo awubethwa ngoku, awukabethwa ngoku. Yintoni ngathi uyabethwa? Oh kodwa mhlekazi nguwe wonke lo. Yabona icebo lethu belizawusebenza ke. Hey, uyandibhudela wena. Icebo lethu, icebo lakho nabani? Kutheni na ngoku ndihambe ndisokha amacebo nemixhaka? Ungumxhaka kaloku wena.